Díríomh agus fáilte. Is me sin Máirín agus is tí sa studiolam tá Lia agus Alva. Inniu tá muid chun píosa hip-hop a dhéanamh. Tá muid chun stíl breaking a dhéanamh agus an taine matáin rud muid a dhéanamh na top rock. So bé muid a fanart na seaasú. Okay, so tá muid atá seart listen cos yas agus tá se go haar an cos clé. Mar seo. Ínta jazz agus an cos clé haar an cos yas. Mar seo. Ínta jazz. And neis tá muid chun lí siar a dhéanamh. Leis, okay? So lí siar arásht, lí siar arásht, lí siar arásht agus lí siar arásht. And neis chuirí muid an cos yas chun cúil. Arásht, iste, arásht, iste, arásht, iste, arásht, iste. Ínta mai chalíní, mai sibh. Okay, so sin an chiad céim, an lí siar. An dara céim, tá muid se call an níochan a bháilú. Sé, sin a rud a dúirt ma. So tá an cos yas i gála ma, iste, cos clé, a ma, iste, agus inis bháilú muid an níochan. Síos agus suas. Síos agus suas. Síos agus suas. Síos agus suas. Mai sibh chalíní. And is sin tríú céim a tá muid a déanamh inniu. Tá se gitabag níos deacra. Cear go leor so tá an cos yas i gála ma, agus inis tá muid gan cic a dhéanamh ar an bhalla baciste. So cic agus arásht. Nes tá muid a déanamh an rud cearna leis an cos clé. A ma agus cic. A ma agus cic. A ma agus cic. Dói. A nes chuirí muid leabha leis. So nuair a tú gála ma, tá na leabha gála ma fásta. A ma, agus nuair a tú a genuine cic, brúla do leabha. A ma mar seo. Ínta mai. Nes a tíhile, a ma agus brún na leabha ma. Ínta jazz. Mu se bhcéirí na trí céim sin na chuir le chéile leis an ceol? Mai sibh. OK, Jenny muid le chéile é leis an ceol. Hín, dó, trí, cear lí siar. Dó, trí, cethair. Chun cúil. Dó, trí, cethair. Báilí iste. Báilí iste. Báilí iste. Báilí iste. A ma agus cic. A ma agus cic. A ma agus cic. A ma agus cic. Mai sibh chalíní. Ínta mai. Anis, bí a bhar seaasú agus buinigí tríal as sála. Slán!